Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Арня ортчыса нылпиос партаос сьӧры пуксёзы. Дышетӥсьёс понна нош гырлы жингыртӥз ини. Элькунысьтымы тодон-валан удысысь ӧнерчиос арлы быдэ радъяськись конференцие люкаськылӥзы. Валтӥсь юанъёс пӧртэм, одӥгез укмысэтӥ классын дышетскисьёсын герӟаськемын. Дышетскон ар йылпумъяськем бере соос тодон-валанъёссэс одно ик ньыль тодметъя эскерозы. Ньылезъя ик гия сётозы. Мукетъёсыз выльдӥськонъёс педагогъёслэн ӧнер удысъя выль куронъёсын но ФГОС амалъя дышетонэн герӟаськемын. Дышетӥсьёс ёрос конференциосазы но люкасько. Дэбес ёросын пумиськонзы удысын кутӥськись туала технологиослы сӥземын вал. Со сяна, азинлыко тыршисьёсты данъетъёсын пусйизы. Дэбесэ вуылӥз Юргис Алексеев. Дэбес ёросын 31 дышетонъя учреждениос: школаос, нылпи садъёс но ватсаса тодон-валан сётонъя центръёс. Ваньмыз соос нылпиосты пумитаны дась. Тупатъязы, выльдӥзы, кытын пожарной сигнализация тӥяськемын вал, кытын капремонт но лэсьтылӥм даже. Ну и, ну, проблемаос вань на, конечно, лачак соос проблемаос, но пиналъёс одӥгез но уз кыльы школае мынтэк. Дэбес ёросысь дышетӥсьёслэн выль дышетскон ар азьын радъяськем конференцизы тодон-валан сётон удысын кутӥськись туала технологиослы сӥземын вал. Улон ачиз педагогъёс азе сыӵе куронъёс пуктэ: пиналъёсты дышетон понна соослэсь тросгес тодоно. Пиналъёс ӝоггес но, умойгес но валаны дыръяло учебный курсэз через компьютера, и соос больше привлечены. Соин ик дышетӥсьёслы, наверно, больше тоже асьсэлы дышетсконы кулэ луэ ни, этот, тодоно вань техникаез, кудӥз азьлань мынэ улон, соин со озьы. Информатизация выль тодон-валанъёслы кулэясько егит дышетӥсьёс но. Туала технологиос котькуд урокын яке тодметын кутӥсько, соосты аналтыны яке палэнтыны уг луы. Всё равно ведь вераськод, ортчытӥськод теоретические знания какие-то, олимпийские движения. Интернетысь бен тестовые задания, различные итоги подводим по четвертям, итоговые. Любовь Тепляшина умой ужамез понна ёрос администрацилэн грамотаеныз пусъемын. Пӧртэм данъетъёс басьтӥзы мукетъёсыз но дышетӥсьёс, воспитательёс, ватсаса тодон-валан сётон удысысь ӧнерчиос. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ нырысьсэ партаос сьӧры пуксёзы 19 сюрслэсь ятыр покчиос. Нош оглом дышетон учреждениосы басьтоно ке, тодон-валанъёс понна отчы вуозы 340 сюрслэсь ятыр пиналъёс. Со нылпи садысь покчиос но, школаосын дышетскисьёс но, студентъёс но. Соин ӵош азьланьтӥсько дышетон учреждениосы выльдон ужъёс но. Озьы ар пумозь элькунын сизьым выль но 19 выльдэм нылпи садъёс усьтӥськозы. Толсурозь лэсьтӥськисьёс ужъёссэс быдэстозы дышетсконниосын но. 36 школаосын липетъёс выльдэмын луозы, 10-аз укноосты воштозы. Шаерын выльдӥсько гурт сюресъёс но. Соосты лэсьтыны оглом 280 миллион манет висъяськоз. 200 миллионэз федерал бюджетысь, кылемез элькун коньдэтысь. Гуртъёсты азинтонъя федерал программа улсын вуэм уксёен сюресъёсты лэсьтыны чакламын Эгра, Пичи Пурга, Можга но Кез ёросъёсын. Палэнэ кельтэмын уз луэ мукет ёросъёс но. Отын ужъёс мыно гурт сюресъёс ӵектосъя. Лэсьтӥськон лымы усьытозь кыстӥськоз. Вавож ёросын как можно лыстэм гуртъёсты герӟась сюресэз выльдо. Ог 30 ар талэсь азьло лэсьтэм сюрес валамон ни ярантэм луиз. Зоръёс но лымы усем бере гуртоос котыр ветлоно луо. Асфальт ӧвӧл ке но, ӟечлыкез вылӥын, шуо сюрес лэсьтӥсьёс, эшшо 30 арлы чидалоз. Гарантийный срок идёт 3 года на покрытие. То есть в течение этих 3 лет содержим всё полностью, а потом она также прослужит долго, что до этого была дорога, что после этого покрытие останется почти таким же, какое было. Вавож ёросын туэ одӥг гинэ выль сюрес лэсьтӥськоз, мукетъёссэ тупатъяны гинэ чакламын. Озьы ке но, уж бер сӥзьылозь тырмыт луоз. Увинский сюрес вылын отын 2 километра капремонт мынэ. Тӥни та Можга-Ува, ой, Можга-Вавож, татын пока 700 метров лэсьтэмын, но 800 метров ещё лэсьтыны кулэ на тӥни та сюрес вылэ. И лэсьтэмын ещё сюрес Энкатья, ой, Вавож-Энкатья, 2,5 километра. Но отын восстановление изношенных слоёв и как устранение неколейности. Вавож черкогуртын нош сюрес тупатъян ужъёс йылпумъяськизы. Коньдон быриз. Миым 2,5 миллион манет висъямын ке вал, туэ кык поллы ичигес, вить урамез гинэ тупатыны тырмиз. Уж трос на та удысын ужаны, потому что если милям поселение 70 урамъёс ке, то туннэ, наверное, где-то 25-ез лэсьтэмын, остальнойзэ лэсьтыны кулэ. Сюресъёс сяна, Вавожын лэчыт ужпум сылэ на коркаосы ву кысконэн но урамъёсты югдытонэн. Тужгес но черкогуртлэн выль пуктӥськись урамъёсаз. Ёрос центрын улыса но куд-ог семьяос али ке но вулы ульчаысь колонкаосы ветлоно луо. Светлана Пикулева, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вордӥськонысь пуксёнэ выжон уе сюрес инспекторъёсын кык кудӟем авариос пусъемын. Шӧмаськем водительёслы луыса вӧсь луиз куинь адями. Каким автомобилем управляли? Чёрным. Таиз авария Ижкарын пусъемын. Кудӟем пияш юбое мырӟиськиз, вӧсь луизы машинаысь пассажиръёс. Та выллем авария пусъемын Сарапулын но, кудӟем водитель писпуэ мырӟиськиз. Вӧсь луиз вӧзаз пукись воргорон. Мынӥсь ар ӵоже шаерысь сюресъёс вылын шӧмаськем водительёслы луыса 90-лэсь уно шуэрес учыръёс вал ини. Авариосын 23 адями быриз, 106 мурт вӧсь луэмын. ГИБДД-ын куро: руль сьӧрысь кудӟем водителез адӟиды ке, одно ик ивортоно полицие. Тужгес но вакчиез номер 02. Нош прокуратураын ужасьёс калыкез нуись-ваись транспорт предприятиосты эскерозы. Соосын ӵош чаклан уже озьы ик пыриськозы автоинспекциысь, миграция федерал службаысь, ужъя кун инспекциысь ӧнерчиос. Таӵе эскеронлэн мугез — калыкез нуись-ваись автобусъёсын герӟаськем шудтэм учыръёс. Тодады вайтомы, гудырикошкон толэзе Удмуртиысь Соль-Илецке мынӥсь автобус аварие сюриз. Капчи уксё сьӧры уиськисьёсты нош ик пӧязы. Ижкарысь полиция финансовой пирамида амалэн ужась кооперативлэсь кузёзэ ӝегатӥз. 2013-тӥ арысен кескич воргорон элькунлэн шоркараз сяна Омскын но Екатеринбургын офисъёссэ усьтыны вуэм. Вазиськем адямиослы сётэм коньдонзэс 50, нош нимаз учыръёсын 120 процентэн берыктоз шуыса оскытэм. 28 аресъем воргорон «Идэ-Финанс» кооператив кылдытӥз. Со кооператив финансовой пирамида амалъя ужаз. Ижкарын сяна, офисъёссы Россиысь мукет но каръёсын усьтэмын вал. Кооператив одӥг ар куспын 350 адямиез пуяса, 40 миллион пала манет талаз. Ижкарысь полиция улосчиослы вазиське: та огазеяськонэн кусыпъёсты вал ке яке коньдонзэс ӧз ке берыктэ, герӟаське полицейскойёсын 41-55-61 номеро телефонъя. Удмуртиын улӥсьёслэсь басьтоно коньдонзэ лыдӟиз Удмуртстат. Озьы вераны луэ, шаерын улӥсьёслэн уждунзы шорлыдын 22 сюрс манетлэсь ятыр. Приволжск федерал округез басьтоно ке, асьмеос куатетӥ интыын, нырысетӥ чурын Пермь улос. Отын улӥсьёслэн шорлыдо уждунзы 32 сюрс манет котырын. Берпуметӥ интыын Марий Эл, татын пусъем лыдпус 16 сюрс манет. Ӧнерчиос иворто: мынӥсь арын пӧсьтолэзёзь котькуд улосын басьтоно коньдон йылӥз. Тужгес но трос, 23 процентлы, Пермь улосын, Удмуртия кыкетӥ интыын. Удмуртиысь, Пермь улосысь, Татарстанысь, Марий Элысь но мукет улосъёсысь вал вылын ворттылӥсьёс мылкыд каризы Удмуртиысь Кун Кенешлэн кубокез понна радъям вал вылын ӵошатсконъёсы пыриськыны. Ужрад усьтӥськоз 28-тӥ гудырикошконэ Ижкарысь ипподромын. Ӵошатсконъёс сӥземын Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы. Соос озьы ик шаерамы вал спортэз азинтыны юрттэт сётозы, чаклало радъясьёс. Асьме элькун азьло валэн со юн прославленный вал, шуомы. Али кызьы ке со усиз, и ичигес таӵе соревнованиос ортчыто, именно ми тыршиськомы возродить карыны та направлениез, потому что вань направлениосъя уже вань ни и командаос, и кубокъёс но, и трос мероприятиос ортчыло, а валэн пока ӧвӧл. Ӵошатсконъёс мыно нуналъёсы ипподромын гуртын будэтэм продукциен вузкарон ярмарка но ортчоз. Нюлэс емышъёсты но бакча сиёнъёсты сяна, ужрадэ лыктэмъёс сӥль, чорыг басьтыны, пӧраськемъёсты, пыжем сӥль веръяны быгатозы. Школае дасяськисьёслы лыдӟиськон, гожъяськон арбериосты ӵектозы. Лыктэмъёсты Сьӧлта ёросысь ваем гондыр сульдэрен паймытыны чаклало. Огкылын вераса, вал вылын ворттылонъя ӵошатсконъёсын шулдыр праздник мылкыд кузяськоз, оскыто радъясьёс. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын тодматом котькуд сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.